Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 31, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan awmi pawl tla cu Chin ram ih hmunram nor ralhrang minung paruk an pe aw. Tidim mipi an har thawk. Paletwa peng ah poisuak in sivai an ṭul. Ralhrang meh cia telin ralhrang tamzet an themfai. Malaysia Chinmi minung 20 an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chin ram ih hmunram nor ralhrang minung paruk an pe aw. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu sungin ralhrang minung paruk pawl cu ralthuam meithal zun hnih thawn mipi ralkap kut ih an pek awk ruangah lungawinak langternak ah tiin Kawlram tangka ting 150 kan pe, tiah Kalaymyo Pia Pio Cia Project UG pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 30 zan lamah a sim. Anih cun a liamcia May ni 18 sun ihsin thawk Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sial thazaang mipum 500 rual sungin ralhrang kawngsil suahsan ih mipi ralkap kut ih pe awtu ralhrang minung paruk pawl cu a liamcia May ni 21 sun ah Kalaymyo Pia Pio Cia Project UG pawlkom hnen ih pehtlaihnak an tuah hnu ah tuvek ih mipi ralkap kut ih an pek awkmi a si. A tlun ih mipi ralkap kut ih pe awtu ralhrang minung paruk pawl hi ṭamah 77 hnuai ih Khamaya 391 battalion sungta an si ih ralhrang training a ṭum sarihnak le a ṭum riatnak ih ṭhehtu pawl an si. Anih cun MA3 meithal zun hnih, kutvor bom panga, cerek 476, cerek bawm 14 le a dang raldonak hrangih hman poimawhmi hrekkhat khal an kengtel. Ralthuam thawn mipi ralkap kut ih an pek awk ruangah an paruk in lungawinak langternak ah tiin Kawlram tangka ting 150 kan pek hnu ah hmun himnak lamah kan kuat fel thluh zo. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun lo thei loin tualsung mino an kaih hnu ah ralhmai ah thi cop men ding ih an thlah ṭheu ruangah ralhrang kawngsil pawl dinhmun in anmah thawn a naivai ih um dothlengnak sualtu pawlkom hnenah CDM tuah ih mipi kut ih an pek awk ding kan duhsak zet. Raldonak ralthuam meithal an kentel thei a si ahcun an hrangah a ṭha sinsin ding, tiah Kalaymyo Pia Pio Cia Project UG pawlkom sungih ṭuanvo neitu pakhat ih a sim thu Yangon Khit Thit thuthang cun an tarlang. Tidim mipi an har thawk. Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl ruangah le tui boruak ih ruahpi a sur tuk ruangah lamzin cimnak le lamzin siatnak pawl ruangah Tidim khuapi sungih tualsung mipi pawl cu nasa tukin harsatnak an tong thawk. Hmunram um tualsungmi pakhat cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram an nor ruangah Kali le Tidim lamzinpi pawl an phit thluh ih tui boruak ih ruahpi a sur tuknak ruangah lamzin helnak hmang ih an feh ṭheunak hmun lamzin pawl a siat thluh ruangah tufang Chin ramkulh Tidim khuapi sungih tualsung mipi pawl cu ei in ngah theinak ding hrangah nasa tukin harsatnak an tong zo. Pingpi khua kan in khuakhat hnu khuakhat pehtlaih awknak lamzin hmangin innsang ei in le a ṭulmi ziangkim thilri kan phur ṭheu. Asinain tui boruak ih ruahpi a sur tuk ruangah cuih pehtlaih awknak lamzin hrekkhat pawl khal a siat thluh. Innsang ei in siseh, khualtlawng phur mawṭaw siseh, hramthawk ei in phur mawṭaw pawl khal lamzin ah zan khat ihsin zan nga tiang an riak tiah kan thei. Hi pawl hi tui boruak ih thil thlengmi pawl an si. Cuih tlunah Tuisau khua le Balung lamzin ṭek pakhat ih leilung minnak ruangah ziangvek mawṭaw khal hmailam ah an fehlan thei nawn lo. Tidim khuapi lamzin pehtlaih awknak a har tuk tikah hmunram um tualsung mipi pawl cu nikhat hnu nikhat harsatnak kan tong. Tufang ah lamzin helnak lamzin hrekkhat leilung a cim ruangah Sakai ramṭhen Kali khuapi pan ih feh mawṭaw phunkim 50 hrawng cu lamzin hngakin le nikhua ṭhat hngakin an cawl thluh. Cuti a si lai ah leilung cimmi huatfaitu JCB khal ciarbek lak ih a tan ruangah lamzin ciarbek thenhlimnak lam khalah duh vekin an ṭuan thiam lo ih khualtlawng suksotu pawl khal lamzin ah harsatnak an tong. Ruahsur in lamzin a nal tuk ruangah le ciarbek a tam tuk ruangah bike khal duh vekin an feh thei lo. Tufang hi lamzin hmang ih fehtu mawṭaw pawl a simi khualtlawng phur mawṭaw le ei in phur mawṭaw pawl khal lamzin le nikhua boruak ruangah an feh ngam nawn lo. Tuidim hmun ah Tidim khuapi sungah hmuk, arti le fangfai pawl khal duh vekin lei ding a um nawn lo. A cem cuahco zo. Tuihnu in hi khat ih lamzin hman a theih cuang lo a si ahcun tuamhlawm awknak sivai telin innsang ei in hrekkhat khal a cem thluh ding, tiah hmunram um tualsungmi pakhat ih a sim thu Chin World Media cun anmah ih social media cahmai parah an tarlang. A liamcia May ni 19 zinglam ihsin ralhrang thazaang mipum 800 rual thawn Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam panin hmunram nor ih ralhmai sialtu pawl ruangah Laitlang feh ding mawtaw zaten Khaikam palik kem ih hliakhlainak check gate ah an kham thluh ih CDF CDM Siyin khal in Kali le Taingen lamzin luhsuahnak zaten caan karlak sung lamzin an phih thluh ruangah Chin ramkulh Tidim le Kali pan ih khualtlawng suksotu pawl cu a tlun ih lamzin helnak hmangin an lut suak. Tufang ah Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin dothlangnak sualtu pawl a simi Chin Brotherhood le Chinland Council ṭangkhawm pawl in nasa tukin an do laifang caan a si. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang an kaihmi pawl ih an sim dan vek a si le Chin ramkulh ih an sun zomi khuapi an lak tum thu an sim. Dothlangnak sualtu lam khal in hi ralhrang hmunram nortu pawl cu Taingen thleng thei lo dingin nasa tukin an rak kham. Ralhrang Council le Chin dothlangnak sualtu karlak ih doawknak a sosan tuk ruangah Kali le Taingen lamzinpi par ih um Mualpi, Theizang, Hriangzing le Ngunsang khua ih tualsung mipi pawl cu beunak hawl in a him ding ti an ruahnak khuate hramlak tupi hnuai le hramlak lo thlam pawl ah beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl raltlantu pawl cun ei in siseh, tuamhlawm awknak sivai siseh, umnak ding inn tlun khuh pawl bomnak an ṭul zet thu hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Paletwa peng ah poihruak in sivai an ṭul. Chin ramkulh Paletwa peng sungah malaria tlangrai nathrik nasa zetin a karh nain tuamhlawm awknak sivai kan nei lo, tiah tualsung mipi pawl cun an sim. Paletwa tualsungmi pakhat cun malaria tlangrai nathrik khamnak si a um lo ruangah hmunram um tualsung mipi nunnak liamtu an um zo vekin tufang ah malaria tlangrai nathrik cu a hlan hnakin a karh sinsin. Hi tlangrai nathrik ruangah a liamcia April thla sungah khan fimzirtu pakhat khal a rak thi dah zo. Tui malaria tlangrai nathrik ngahtu sungah damlo besia minung tampi an um ih ṭongsuak thei nawn lo khal an um. Tuamhlawm awknak sivai a um lo ruangah damlotu pawl cu ṭhatlam hnakin an besia sinsin. Chin ramkulh Paletwa peng sungah malaria tlangrai nathrik tuamhlawm awknak ṭet thilri, malaria tuamhlawm awknak sivai pawl khal khui hman ih lei ding a um lo ruangah Malaysia tlangrai thawn pehpar aw in bomnak kan ṭul zet a si. Tui dinhmun ah damlo hrekkhat hrangah malaria tlangrai nathrik an nei maw nei lo timi a ceknak thilri ṭet khal a um lo. Malaria nathrik a ngah cia zotu pawl khal tuamhlawm awknak sivai ei ding an nei lo. Khuitawk khalah tuamhlawm awknak sivai lei ding a um lo. Chin ramkulh Paletwa peng sung ih tualsung mipi pawl cun tuamhlawm awknak sivai le thinṭhawng khal an ṭul zet a si. Sivai thawn ṭha tein kan tuamhlawm thei lo a si ahcun malaria tlangrai nat ngahtu pawl khal an nunnak a liam thei ih malaria tlangrai nat ngahtu khal an pung vivo thei. Tufang ah Chin ramkulh Paletwa peng sung ih khuate pawl ah khua pakhat ah malaria tlangrai nathrik ngahtu minung 10 tlun an um, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl khal in an sim, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Ralhrang me cia telin ralhrang tamzet an thenfai. Shan ramkulh thlanglam Pinlawng ramkulh Sangpiang khuasung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei hnu ah ralhrang kawngsil kut hnuai ih PNO Pyithu Sit me cia pakhat telin ralhrang minung tampi an thenfai thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah thu Phekhung PDF Battalion 1200 cun May ni 30 zanlam ah thusuahnak an tuah. Dothlangnak sualtu PDF pawl ih an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 17 sun ihsin thawk Pinlawng ramkulh Sangpiang khuasung ah ralhrang kawngsil le PNO Pyithu Sit pawl ṭangkhawm ih umhmun an khuarnak kempi cu Karenni dothlangnak sualtu pawl in luhcilh in an do. Ralhrang kawngsil pawl cun an umhmun khuarnak an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi khal nasa tukin an hmang. Ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam le ralthuampi pawl thawn nasa tukin an hum aw nain May ni 26 sun ah cun dothlangnak sualtu pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kem an rak laksak thei. A tlun ih ralhrang kem lak doawknak sungah ralhrang kawngsil kut hnuai ih PNO Pyithu Sit me cia telin ralhrang kawngsil pawl in lo theih lo in kaihmi Pa U tualsung mino minung tampi khal an thi ih ralhrang nunglai an kaihmi a um vekin ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah. May ni 30 zanlam tiangah ralhrang kawngsil le ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin doawknak a suak rero lai. Ralhrang kawngsil pawl khal an kem suahsan in an tlan thluh zo nain a rei hlanah an kem la thei sal dingin hmunram an nor sal thei. May ni 30 zanlam tiangah hmunram um tualsung mipi pawl khal duh vekin an lut suak ngam hrih lo. Curuangah tualsung mipi pawl khal ralring zetin lutsuak dingah theihternak kan lo nei duh a si. Sawngpio khuasung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak hi Phekhung PDF Battalion 1200 le Ṭangkhua mipi ralkap pawl ih an domi a si ih, kemnak dovawknak ah Ṭangkhua mipi ralkap hrekkhat hriamhma ngahtu khal an um tiah kan thei. Ṭangkhua mipi ralkap pawl in Sawngpio khuasung ih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak an lak thei hnu ah ralhrang kawngsil le PNO Pyithusit pawl cun tualsung mipi umnak inn hrekkhat pawl cu meisa thawn a urkang. Ralhrang le dothlengnak sualtu Ṭangkhua mipi ralkap karlak ih dovawknak ruangah Sawngpio khuasung ih tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh tiah dothlengnak sualtu PDF pawl cun an sim. ငါတို့ ခေါင်းပေါ်ပဲ ထင်တယ် ငါလေး။ ကျပြီ ကျပြီ နှစ်လုံး နှစ်လုံး။ Malaysia ah Chinmi minung 20 an kai. Chin ramkulh Hakha peng sungin nauhak le nunau a tam sawn telin Chinmi minung 20 pawl cu Malaysia ram an luh zawng ih an kaih hnu ah thubuai an tuahsak tiin Malaysia ram sung ih thleng Chinmi pakhat cun a sim. Malaysia ram sungah mawṭaw pahnih thawn Myanmar ram Chinmi le sa minung 20, Yakhaimi le sa minung pathum pawl cu Malaysia ram an luh zawng May ni 23 sun ah Malaysia ram sung ṭuanvo neitu pawl in an kai. Tufang ah Kuala Lumpur palik kem ah thubuai an tuahsak rero lai tiah Malaysia ram sung ih thleng Chinmi pawl hnen ih bomnak petu U Aih Lui cun a sim. Anih cun Malaysia palik pawl ih an kaihmi Chinmi le sa pawl hrangah ṭong ka va lehsak. An case kaihsaktu palik officer hnenah anih hi beunak hawl raltlantu pawl an si. Tufang Chin ramkulh sung ih um ding a him lo ruangah beunak hawl raltlantu pawl an si. Curuangah UNHCR thawn in tonawkter hram uh tiah ka va dilsak. Cu rualrual in kei khal follow up in tuah. Malaysia thuneitu pawl ih an kaihmi pawl hi Chin ramkulh Hakha peng sung ih umtu pawl an si ih, kum 5 hnuai nauhak minung pahnih, kum 6 le kum 7 karlak nauhak minung pahnih telin nauhak minung panga an tel ih, kum 19 le kum 20 karlak nunau pawl an tam. Tui 2025 kum sungah Chinmi le sa lawng si loin Myanmar ram sung ih tualsung mipi pawl cu Malaysia ram sungah minung tampi an thleng. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak khalah minung tampi an kai tiah kan thei. Malaysia thuneitu pawl ih an kaihmi Chinmi pawl hnen ih thu ka suh tikah anih cun kan suahsemnak khua ih um a him lo. Hrekkhat pawl cu an sungkhat inn le a him ding ti an ruahnak ah beunak hawl in ral an tlan. Hrekkhat innsang cu India ram, Mizoram kulh ih raltlantu khal an um. Cu laklai ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in lo thei loin ralkap hnaṭuanternak dan le dun an suah ruangah Malaysia ram sungah raltlan dinhmun ih kan rat thlennak a si tiah in sim tiin Malaysia ram sung ih thleng Chinmi pawl hnen ih bomnak petu U Aih Lui cun a sim. Tui 2025 kum May thla sung Malaysia ram sungah Myanmar rammi le sa minung 2500 hrawng an kai ih cumi sungah Chinmi le sa minung 300 hrawng an tel. A liamcia May ni 22 ihsin Malaysia ram Selangor ramkulh Sarawak Peninsula ah theihpinak zianghman nei lo ramdangmi minung 600 hrawng cu Malaysia thuneitu pawl in an kai ih cumi sungah Chinmi le sa minung tampi an rak tel. Cuvekin May ni 29 sun khalah Selayang ah Malaysia thuneitu pawl cun department tinkim ih ṭuanvo neitu pawl thawn hliakhlainak an rak tuah ih cumi ah ramdangmi minung 1435 an rak kai ih cumi sungah Myanmar rammi le sa minung 1222 an rak tel tiah Malaysia ram sung ih thleng Chinmi le sa pawl bawmtu pawl cun an sim. Malaysia ram sungah theihpinak zianghman nei lo ramdangmi pawl cu thawngthla loin anmah ih suahsemnak khua le ram ih an tlun duh a si ahcun kan tawlrel sak ding a si tiah Malaysia thuneitu pawl cun a liamcia May ni 19 sun ah thusuahnak an rak tuah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.